Khah tucu Facebook ah email le phone number add ning ka van in chimh hna lai. Facebook ah na lut lai. Cun a ding khan ka khim Facebook ah na Facebook add na duhmi zawn kha na van lut lai. Kilte kai ka te khin hmeh piak la. Mah dih in khan setting and privacy timi kha na hmeh lai. Cun setting ah na kal lai. Setting na kal khawh in password and security timi zawn ah khin na kal ṭhan lai. Mah dih in khin personal details ah na kal lai. Cun contact info timi zawn ah khin ka zawn kha na hmeh piak ṭhan lai. Tikhin a ra lai i add new contact timi zawn kha na hmeh lai. Mah add new contact ah khan add mobile number le add email address timi a um. Mah pahnih ah khan pakhat hnu pakhat in na add lai. Khi phone number add nak zawn van hmeh in khan tikhin a lang i tulio na hman liomi na phone number kha khika zawn ah khin na ṭial lai. Enter mobile number hnuah cun tikhin add hmeh lai. Mah dih khan atu cu add email address timi kha hmeh lai i tikhin a ra ṭhiamṭhiam lai. Na email address kha ka khin na ṭial lai i na Facebook le na Instagram te hna zong kha ka khin bawk te zawn kha zah piak khawh si. Ka zawn tete kha na ṭial dih khawh na zah i cun add confirm timi ra lai ka ti khan tuah khawh si. Kha email le phone number add dan cu si.